joto tiprasa takhuk bukhurokno kha kaham yafaro tai hamja hambai yafaro joto kaham tongdi khaksangi tongdi ang kok sani mapai mani kumahai sini bubagra hojaknai kusung kusung khainai hikringjak present no tongo Prodyot bono ang bubagra hisabe ang dorom ro tai respect boni kharokno bukharokno ang kaisa kaham hai onek khurago khanao aborok bubagra ya bo anya sinayo ti pasarok udaku hinoy samarok kaisa thusu khanao kia asigle ngnai na bubagra bo bubagra ngtongle sini rasbong song tongle kia tini nukhar srai srai duri khoroksa bo samani joto nukna tai jela khoroksa samani nukna borok kuthum lai kasolai tongkrono Prodyot phun khaiye joto aro kasonai rokno khna romano bo khna aw ang asigle bubagra ngnaya bobo sungna maya sanai naise dui sapropo ang wansokgwi tongman kia tabuk srai srai nukha bubagrani tongmung eba character oro sungnugo media songni thanine ulta pulta baksa sawo sung tpf baksa sawo sung jon sadoron oro public si kono party krui nei sanai bo tongo baksa sawo sung bubagrani hukungbaino lama kaso bubagrani hukungbaino sung tag lama rosan apo ulta pulta angka ke angkhau songnya kham abubagra bo mung kaisa se bubagra bosong khana tani hinba wak kaisa desino Australia bai jonna rawai kusung nei kusung thangke Australia khapu abo haino bo bukung korok bai kusung kusung kurungui thangma bai bo boni gyan boni knowledge boni ukti bepak bukung kolok thangkhna hanai ang mawaso tani hinba ang oros borok je media eba aro kasonai rokni khugo khnamani srai srai ke khnakha bawai ni bai tang repeat rawi nyang a korono khnakha tani hinba saya sogya de tongna derama de tongna ba bo sining khede sajak tai ulo bahai ke sa aba hairona ang joto rokui roksigi sekai khnakha romdi bubagra patal kaina NRC case khaipro khoroksa phano roya khoroksa phano daisanya phia tabo khai boni ya gul rohoi muni rohoi sisi mangsi rohoi a case khaimani rangno nana musukmani ang srai srai nukha bubagra hanjane Prodyot yagu rohoi kaso kaso rohoi case khaimani rangno bo kifil nana musukha o Prodyot abose tini srai srai nukha yagu rohoi kaso rohoi tongkha abo hai jodi puble suteipo pharuble toinungko pharuble toinungu puble suteiyo abo haino
srai srai nukjaka TPF jara khainai rok leno utla tawo bagan hawo kosto ke hawo product leno arang no saka oro srai srai nukjaka a TPF hingo senai rok borok TPF ni borok ya bahai ke sung saiman kha ke sara tifrawo primary committee tongo register tongo oro joto tongo aborok bo srai srai ka aborok ka sonai rono mokhang sinu tai register ro bumung kari TPF jara khainai rok no kalai sahi borok wansokgwi haino khangoi onko Durga Puja ba Saraswati Puja rangkhangma hai wansokgwi abo khaiya TPF songke register ro bumung ma tongnai a borok busuk subaka a borok busuk rong rokha a borok rangkhangjak pro tamu kok saka bepak detail aro confirm suijak tongo a suijako ap ka sonai rok bumung kori abo srai srai khe nukjak abo sung saiman kha haini bagui no tini product a rang no nanani musuka arang no product tamni nana musuka bode bagan hokha bode utla tawi ba NRC o case ro thani rang lokha product no ma hanai tani hinba boni yago sibrok bo buri rok ba kasanai rok ba a product tamni bakai aro kasokha product kasokha haise product yago rohma ba product no product de utla tawi bagan hogoi mai boroi ja kisu samung khlai kosto ke rokha aboni bangde o rang no borok samkha tomung no a rang no product nung rawi tongkha khe nini aro mungsasuk TPF song eba patal kuina nini aro rang namani kagos tongoi mano a kagos bai nung case khlai mai ada nungkha sijak ringjak khwnai se wansokgwi bubagra hi sawoi tongo nung case khlaidi patal kuina no direct case khaidi patal kuina ane ora rang namani ang haini bakai ang yagu rohoisi ang makas rosi haini nung case khlaidi hambai jotono tei jorama ke nirbai krai